Fág Gleann nGealt thur, is bhfuil de isio ar dTiarna I dul. Dúin de intin ar a tharla, ó bhuailach Cath Chionn tSáile. Is uair go bhfuil an t-ualach trom is an bóthar fada. Bonded bhheabhair Srathar shibhialtacht an Bhéarla, Shelley, Keats is Shakespeare. Fille ríis ar de huid, ní de ensin is ní, do hangi a bhaid ceangailte a go réadamh, a bhí buna scin le dírim. Jan de Éistín is Jan Síchan le de dhéanamhain féinic. Is le Éigse féin is ná tréigid, ní dúil daneach a hiig ná a thrabh a thréigean. Tear foir na fáile siar trná na graine go curcaghine. Is chifar hir ag bun na spéire ag ráthíocht an. An iver dhé is an mó fáithiteach, is an tiisiil gaiirimach bhéarla daoine. Sin é de bhearras, dún chuoin fé thulas an tránóna. Bóil is a slófar, de inta féin is a chló ceart. Furas na Gaeilge, sí ar teanga héine.